Ayhan, Levent Köremez'de start aldı. Kemal Özsoy, Hüsamettin Özsoy, Nissan Navara'yla. Bu arada şampiyona lideri devam ediyor mücadelesine. Gökhan, İçen, Arda Aslan ikilisi de ilk 3 yarış sonunda Türkiye Offroad Şampiyonası genel klasmanında Zirve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin değerli katkılarıyla devam ediyor. 6 kapı numarası siyah turuncu pick-up Nissan Navara araçları S3 klasmanında Denizli'den katılıyorlar. Ulusal şampiyonaya Ege bölgemizin güzel ili Denizli'den katılıyorlar ve start geliyor, bir alkış. Start alan Kemal Özsoy, Hüsamettin Özsoy. Nissan Navara pick-up 4x4 S3 klasmanı, S1, S2, S3, S4 ayrı ayrı klasmanlar var. 4 klasman var. Motor güçlerine göre ayrılıyor bu araçlar. Performansları, motor hacimlerine göre. Tabii ki hepsi 4 çeker. Heyecan devam ediyor. Şu anda 301 kapı numarası İsmail Ayhan Levent Köremez'de geçiş yapıyor. Mitsubishi D200 parkurun en spektaküler pilotlarından bir tanesi. Ev sahibi Ankara'dan Ando. Değerli motorspor severler, değerli Ankaralılar, sevgili Çamlıdere TRT Spor'a ve TRT Yönetim ve TRT Genel Müdürlüğü'ne çok değerli katkılar için, motorsporlarına verdikleri değerli katkılar için 303 kapı numarası değerli izleyenler. Cemal Aka Gündüz, Cemil Aka Gündüz kardeş, Frontera, Ankara Andolf S3 klasmanı start aldılar. Nerede lan Frontera? Bunlar ne yapıyor? Starda tekrar başlayıp dur, bunlar anlamadım. Şu anda Türkiye Şampiyonası'nda baktığım sisteme 6. sırada Cemal Aka Gündüz. Bunlar dolan tekrar buraya gidelim, starda başlıyor. Heyecan devam ediyor. İnişler, çıkışlar, kamplar, tepe çıkışları. Her tepenin inişinde bir su birikintisi var. 306 geçiyor. Kemal Özsoy, Hüsamettin Özsoy, Nissan Navara'yla Denizli ilk turunu attı, tamamladı. İkinci 3 turunun ikinci Akşam turuna geçiyor. Kesinlikle, ben size söyleyeyim. 301 kapı numarasına devam ediyoruz. Hemen arkasında İsmail Ayhan ikinci 3 turunun son turuna giriyor yanılmıyorsam. Şu ana kadar çok şükür güzel bir yarış izliyoruz. Seyir zevki yüksek. Siz değerli takipçilerimiz de sırt bölgesinden yamaçtan takip ediyorsunuz mücadeleyi. Tozu dumana katarak 302 tamamladı. İkinci 3 turunu Özgür Yaprak Hasan Armut Şunacı Robert Defender Denizli'den bir alkış. Değerli misafirlerimiz. ...307 start aldı. Mavi beyaz araç, Emre Özdoğ, Ufuk Altınışık, Mitsubishi Pajero, Sakarya 54 Redline Team, S3 sınıf. Tabii Ankara'da da Büyük Ankara Festivali gerçekten müthiş işler, müthiş organizasyonlar başkentimizde. Ve bugün de Sinan Akçıl, Uğur Işılar, Funda Arar konseriyle devam ediyor heyecan. Sizleri Atatürk Kültür Merkezi'ndeki bu festivale bekliyoruz. Bir hafta boyunca her gün çok önemli dev yıldızlar sahne alacak. Uluslararası Ankara Festivali'nde Çamlıdere'de festival heyecanı var tüm hızıyla ve tabii bir anlamda da Offroad heyecanı, Offroad Festivali de burada Çamlıdere'de devam ediyor. Türkiye Offroad Şampiyonası 4. ayak yarışlarında. Etap sonuna kadar heyecan TRT Spor'da. Heyecan devam ediyor, adrenalin devam ediyor. Çamlıdere'de motor sporları şöyle devam ediyor. Artık araçlar limitlerini sıcak havayla birlikte iyice zorlamaya başladı. 206 kapı numarası İrfan Korkmaz, Ali Özsoy. Evet, 301 tamamladı İsmail Ayhan Levent Köremez'de Mitsubishi D200'de S3 sınıfta. İkinci 3 turu tamamlayan isim oldular. Bir alkış da onlara. Turuncu araçlarıyla, hızlı pilotajlarıyla tozu duman aldı. Kim aldı 406 numara?
406 numara Mustafa Saray, Samet Zurnacı. S4 sınıf Sakarya Redline Team. Mustafa Saray, Samet Zurnacı ikilisi. Onlar da şampiyonanın iddialı isimlerinden. Mustafa Saray, Samet Zurnacı dün etapları 2. sırada tamamlamışlardı.